Halo guys, balik lagi bareng aku Siva. Nah, kali ini aku mau bikin tutorial chord lagunya JKT48 yang Langit Biru Cinta Searah. Nah, ini do-nya itu decrease. Kayak gini. Kita langsung aja nyobain ke intronya. Jadi intronya kurang lebih kayak gini. Kayak gitu. Kita coba bedah dulu chordnya. Yang pertama itu G crash mayor 7, terus ke G minor 7, terus ke F minor 7, terus ke D crash mayor 7. Nah, langsung ditembak ke sini, ke A7 sharp 11. A7 crash 11 kayak gini bentuknya. Terus balik lagi ke G crash mayor 7. Ke G minor 7, terus ke C minor 7. Langsung pindah ke F crash mayor 7. Terus ke B mayor 7. Terus ke A crash sus. Nah, kalau pelan-pelannya itu kurang lebih kayak gini. Kayak gitu. Nah, intronya kurang lebih kayak gitu. Langsung masuk ke verse. Nah, verse-nya itu kurang lebih kayak gini kan. Nah, mari kita bedah chordnya. Nah, jadi yang chord yang pertama itu di crash mayor 7, terus pindah ke D crash mayor 7 sus 2. Jadi tinggal lepasin jari kelingking aja kayak gini, terus ke D crash 6 kayak gini bentuknya, terus balik lagi ke D crash mayor biasa. Terus ke G crash mayor 7. Langsung pindah ke A crash on gis. A crash on gis. Ini A crash on gis. Terus ke G minor 7. Terus ke C minor 7. F minor 7. A crash sus. Jadi kurang lebih kayak gini. Gitu kan. Nah, lanjut lagi masih verse yang keduanya gini. Kayak gini. Terus ini. Kayak gitu kan yang kedua. Nah, chordnya apa aja? Jadi chordnya ini D mayor, D crash mayor 7. Terus ke D crash 6. Terus ke C augmented kayak gini. Terus ke D crash on A crash. Sini. Terus ke G crash mayor 7. Terus ke A crash on gis lagi. G minor 7, C minor 7. Terus ke F minor 7. Terus ke A crash sus. Nah, kayak gitu verse-nya. Jadi kurang lebih kayak gini. Gitu kan?
Nah, langsung masuk ke pre-chorus. Jadi kan kurang lebih pre-chorusnya tuh kayak gini. Kita bedah dulu chordnya. Jadi chordnya itu yang pertama G7 ke C minor 7, F minor 7 ke B besus atau A kresus, langsung pindah ke A kres on G, on gis, A kres on G kres, balik lagi ke G7 C minor 7, F minor 7, terus ke F on A, ke B, ke A kres sus 9 atau B besus 9, gitu. Nah, pre-chorusnya kurang lebih kayak gitu. Jadi cobain. Langsung masuk ke chorus atau ref. Nah, refnya kayak gimana? Kita cobain. Nah, kita masuk ke pre-chorus. Jadi kan pre-chorus. Nah, kita masuk ke chorus. Jadi kan chorusnya itu atau ref kayak gini. Intro lagi. Nah, jadi kurang lebih chordnya gini. Langit biru itu pales. G kres mayor 7. Langit biru cinta. G minor 7. Sekarang C minor 7. F minor 7. Ke A kres 7. D kres mayor 7. Terus ke D kres sus 9. Terus yang keduanya G kres mayor 7, G7, C minor 7, F7, F minor 7, A kres 7, D mayor 7. Balik lagi ke sus 9, D kres sus 9. Nah, ini diulang 2 kali. Masih sama G kres mayor 7, G minor 7, C minor 7. F minor 7, A kres 7, D kres mayor 7, D kres sus 9, G kres mayor 7, G7, C minor 7, F 7, F minor 7, A kres 7. Nah, dari sini D kres mayor 7, terus ke C minor 7. Dari sini maju dari F minor 7, G minor 7, G kres mayor 7, langsung ke A kres sus 9. Jadi kurang lebih kayak gitu kalau chordnya. Kita cobain sekali lagi. Masuk ke intro. Nah, intro di sini agak beda dari pas awal. Kalau intro yang setelah chorus, yang setelah ref itu kayak gini. Kayak gitu. Intro setelah
ref. Jadi kurang lebih chordnya kayak gini. G mayor 7, G minor 7, F minor 7, decrease mayor 7. Terus masuk ke B mayor 7. Terus ke akres minor 7, langsung ke akres sus 9. Ulang ya, kurang lebih kayak gini. Terus masuk lagi ke verse setelah intro yang kedua. Kalau verse itu pokoknya masuk lagi ke verse sampai ref yang kedua. Itu sama chordnya sama yang awal. Kalau chord verse sama chorusnya. Nah, setelah intro yang tadi kan masuk lagi ke verse sama chorus biasa ya, chordnya masih sama. Nah, kita cobain pas mau ke intro yang ketiga. Kan intronya 3 kali kan? Yang pertama, yang kedua, sama yang ini. Nah, yang ini tuh agak beda. Beda lagi, maksudnya intronya beda lagi. Kita cobain dari chorus yang sebelum intro yang ketiga. Nah, masuk intro kan? Nah, intronya kurang lebih kayak gini. Masuk ke chorus. Nah, untuk intro yang tadi chordnya itu kayak gini. Intro. Masuk ke intro yang ketiga. Intro yang ketiga chordnya kayak gini. G mayor 7, G minor 7, C minor 7, F minor 7, akres 7, langsung ke decrease sus 9. Nah, dari sini ke F on A, terus ke G crash minor 6, terus ke G minor 7, terus ke F crash 6, F crash 6, terus ke F minor 7. Dari F minor 7 ini ke D crash on G, D crash on G, terus ke G crash minor 6 lagi, terus ke akres minor 7. Langsung masuk ke akres sus 9. Sebelum masuk ke chorus ada jembatan ke sini dulu. Ini akres 7 A7 akres 11. A7 akres 11. Ini kayak gini. Jadi kurang lebih kayak gini intronya kan. Gitu. Nah, masuk lagi ke chorus. Nah, chorus yang di sini juga agak beda. Nah, jadi setelah intro ketiga itu kan masuk lagi ke chorus. Nah, cooling down itu chordnya kayak gini. Langit biru cinta sara. Langit biru cinta sara. Masuk lagi ke chorus yang terakhir. Nah, untuk chorus yang cooling down itu chordnya G mayor 7, terus ke G minor 7, cinta sara, ke F minor 7, ke G decrease mayor 7, G crash mayor 7 lagi, G minor 7. Nah, yang keduanya itu langsung dari F minor 7 terus maju ke G minor 7, G crash mayor 7, ke akres sus 9. Gitu. Nah, kurang lebih kayak gitu. Cobain ya.
ref terakhir. Beda lagi chordnya. Langsung sini kayak gitu. Kita coba bedah dulu chorus terakhir, ref terakhir. Ini udah cooling down ya, chord yang udah cooling down. Langit biru, G ke ref minor 7, G minor 7, cinta sara, C minor 7, F minor 7, ke A ke ref 7, D ke ref minor 7, D ke ref 9, terus G ke ref minor 7 lagi, G7, C minor 7, F7, F minor 7, A kres 7. Dari A kres 7 ini langsung ke D kres sus 9, terus langsung masuk ke A7 sharp 11 atau A7 kres 11. Balik lagi, sekali lagi refnya, chordnya. G kres mayor 7, G minor 7 masih sama kayak tadi, C minor 7. Ini ref kedua yang terakhir ya. F minor 7, A kres 7, D kres mayor 7, D kres sus 9, G kres mayor 7, G 7, C minor 7, F 7, F minor 7, A kres 7, D kres mayor 7, terus ke C minor 7, F minor 7, A kres 7, langsung masuk ke B diminis 7, ke sini, ke C minor 7, langsung dari sini ke F6 dulu, kayak gini dulu, langsung ke F7. Jadi gini, kalau kayak gini, gini. Terus F minor 7. Ini kayak tadi awal lagi. Dari sini. Kayak gitu. Nah, itu ending sampai situ. F minor 7, G minor 7, G kres mayor 7. A kres sus 9. Nah, outro-nya. Outro-nya itu G kres mayor 7, G minor 7, F minor 7. A kres sus, endingnya di C mayor 7. Kayak gitu, kurang lebih. Hah, chordnya lumayan bervariasi ya, dan panjang banget, dan banyak banget. Jadi kalau teman-teman mau belajar, kalau misalkan aku ngasih taunya kecepatan, pakai fitur kecepatan di YouTube yang di titik 3 di sebelah situ. Terus kalian atur kecepatan pemutarannya jadi lebih slow. Terus misalkan kalau misalkan pengen ditulis chordnya satu persatu, di pause, terus ditulis, di pause, ditulis, di pause, ditulis. Kayak gitu tips dari aku kalau buat belajar ya, belajar dari YouTube. Jadi satu-satu dulu, misalkan bagian intronya dulu, terus masuk ke verse. Kalau misalkan udah hafal bagian intro, masuk ke verse, ke selanjutnya, selanjutnya, selanjutnya. Baru nanti kalian mainin full satu lagu. Atau enggak, dari intro dulu, kalau intro udah hafal, ke verse. Udah hafal verse, diulang lagi intro verse, disatuin gitu. Kayak gitu, kurang lebih chordnya. Nah, jadi teman-teman, sekian tutorial hari ini. Kalau misalkan teman-teman suka, tinggal subscribe, langsung like. Bisa sharing juga di kolom komentar. Terima kasih sudah menonton, bye-bye.